berjumpa lagi dengan kami yang nggak jelas, masih di channel Circle Project. Few moments later. Ini butuh waktu 2 bulan. 2 bulan yang ngapain? Nunggu tanggal merah baru bisa ke sini. Kita udah sampai di air terjun apa? Air terjun Bravo. Nah, jadi letaknya air terjun ini ada di Afdeling Berau di PT AAPA Anugerah. Air terjunnya cukup tinggi. Ini 10 meter. Kalau 2, karena satu jadi 5 meter aja. Orang tua di sini, kalau umur aku aja di sini baru sekitar 10 tahun. Berarti mungkin 20 tahunan yang dulu itu sudah ada di sini. Masyarakat di sini udah tahun ini udah lama, Pak? Kalau masyarakat baru sebagian, karena ini aja air terjun masih wisata gratis. Kedalaman kolamnya berapa ya, Pak? Kalau kedalaman kolam kira-kira sekitar 5 meter dalamannya. Kalau tinggi air terjunnya kurang lebih hampir 10 meteran. Airnya ada pasang surutnya juga, Pak? Kalau air nggak pernah habis sih, cuma kalau pas kemarau air hanya sedikit aja.